إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала мукъ лахь, кхидӀа схьадуьйцу вай Юсуп-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, лаьцна дийцар хӀокху суратан чохь. Вай селхана элира, Юсуфан, Ӏалайхиссалам, вежарий барт хилира, Юсуф вай дена вайлачул дукха веза, цундела вай и вен веза, вай и вен вийна, тӀаккха вай дена дукха дезаш хир ду аьлла. И барт бой, цара Юсуп вен барт бой цу тӀехь, чекхболу уьш юханехьа, хӀан-хӀа, вуьйр вац вай, гӀу чу кхуссур ву вай олий барт бо цара. Церан ваша хилла цхьаъ Рубил бохуш. Цо аьлла, вуьйр вац вай иза, гӀу чу кхуссур ву аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀорш и гӀу чу кхуссур ву олий барт бой, юха вен ца вуьйш, дӀасалелаш болчу нахана кара а вина, шайна дӀахьур ву, тӀаккха вовр ву иза, иштта дӀадер ду цуьнан стаг олий, тӀаккха дена и вицлур ву олий. Уьш хӀинца дена тӀебоьлху, шайца ваийта иза, ловза, самукъа далийта, тӀаккха жа даржош. Юсуфан, Ӏалайхиссалам, вежарий шайн жа даржош иштта хилла, кхиъна а хилла уьш, 10 ваша хилла уьш. Цуьнан жимахволу кхин цхьаъ хилла Бинямин бохуш. А вуьшта кхечу нанас вина уьш 10 ваша хилла. КхидӀа сийлахь волу Дала хьадуьйцу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Юха шаьш барт бинчул тӀаьхьа, Юсуп-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, и вежарий, уьш шайн дена тӀе, Якъубана тӀе бахана. Тхоьца ваийтахьара хьайн кӀант, тхан ваша Юсуф, ловза шен самукъа даккха паргӀат. КхидӀа ма-аллара, أرسله معنا, ваийтахьа тхоьга иза, боху цара. غدا, кхана, يرتع ويلعب, шена дӀаса кхосса а луш, шена ловза а ловзуш, вада а водуш, шен иштта дуьне гуш, аре гуш, хӀума дийр дара цо, وإنا له لحافظون, оха и ларвийр ву хьуна, боху цара. Аьлча оха цунна цхьа а вон хӀума хуьлуьйтур дац, оха ларвийр ву, тӀаккха боху. Амма Якъуба, Ӏалайхиссалам, иза уллера дӀавоккхуш ца хилла, ларвеш, Ӏалашвеш, дукхавезаш. И лан ца луш хилла цаьрга. ТӀаккха уьш баьхкира боху эцу шайн дена тӀе, يا أبانا, элира цара, хӀай тхан да, ما لك لا تأمنا يوسف. Юсуф тхоьга хӀунда ца ло ахь аманатана аьлла. Аьлча хьажал, хӀун меттахь аманат ло шайга боху цара и кӀант, юханехьа шаьш и дохо хьалхе барт а бина. Иза ша бакъдерг аьлча гуттар а йоккха ямартло ю. Аьлча хьо стагана тӀе воьду, хӀара хӀума лохьа соьга, аса ларйийр ю хьуна хьан аьлла. Хьалхе бина барт болуш хьо кхосса, масала. Масала, я олахьа, и гуттар а доккха ирча хӀума ду. Я ахча лохьа соьга олахь, хьоьга ахча дуй хаьа хьуна, цуьнга ахча дуй хаьа хьуна, мах лелийна, вайшимма са а йоькъуш хӀума дийр ду ахь. ТӀаккха цо хьох теша а теший хьоьга ахча ло, хьо и ахча хьа а оьций дӀавода. Аьлча хьалхе хилла Ӏалашо ю хьан, и стаг кхосса, нохчийн маттахь аьлча. Иза гуттар а ирча доккха къа ду. Гуттар а доккха къа ду. Вайна юкъахь и лелийча доккха мунапикъаллах тӀедаллал доккха къа ду. ХӀунда аьлча ша аманат лар ца дар иза мунапикъан сифатах сифат ду, амма лар ца дар и цхьаъ ду, хьалхе лар ца дан Ӏалашо хилла, барт хилла, деха а дехна лар ца дар, и кхин а ирча, кхин а доккха къа ду. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха أرسله معنا боху цара. Аьлча и аманат оха лардийр ду хьуна, и кӀант оха ларвийр ву хьуна, аманат тхоьга хьало, тхан жимахволу ваша ву иза, тхуна дукха а веза, цуьнан самукъа далийта, чохь латтош ву ахь иза, паргӀат тхоьца ваийта, оха шен самукъа а даккхийтина, суьйранна схьавалор ву и тхайца, боху цара. ХӀунда аьлча чохь, уьйтӀахь жима ма хуьлийца беран меттиг, масала. Амма арахь, эрна арахь йоккха хир ю цуьнан шен маьрша. Массарна а меттиг йоккха мел хуьлу, маршо мел хуьлу, хаза дика а хета. И бохург ду церан иза. Эрна ара ю, йоккха шен ловза а ловзуш, шен дӀаса а уьдуш хӀума дийр ду цо, оха долу а дийр ду цуьнан, ваийтахьа тхоьца и, боху тӀаккха. Амма Якъуб царна жоп луш ву тӀаккха, Ӏалайхиссалам: قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Ткъа ша са ма гатдо, боху цо, Якъуб. Шу хӀинца и эцна гӀур ду, ткъа юханехьа ша кхоьру барзо и ваарна. Ткъа шу и волчу, цунна уллехь доцуш. Масала, и шух гена вала там бу, ткъа и меттахь барзо и хьур ву, вуур ву, ша са гатдо, ша кхоьру, боху цо. ТӀаккха жоп луш боху цара: قالوا لئن أكله الذئب. Масала, муха дара, и барзо вууш хилча, ونحن عصبة, тхо кхиъна кегий нах ду, إنا إذا لخاسرون, тӀаккха тхо ма эшна ду боху. Аьлча, кхечу кепара нохчийн маттахь аьлча, и хӀу къамел ду, тхо хӀун деш Ӏийр ду, и барзе ваа а воуьйтуш, тхо кхиъна кегий нах дац, боху цара. Оха муха воуьйтур ву тхайн ваша барзе? И хӀу ледарло? Ер яц де тхоьгара-м и ледарло? Дола дийр ду дера оха-м тхайн вешин, аьлча доккха къамел ду цигахь деш. Цундела кхин тӀаккха дуьненан хьесапехь муха хуьлу аьлча, деш долу доккха къамелан тӀехь кхин цхьа хӀума дацахь, эцу къамеле цхьа а мах ца хилар гойту. Хийла стаг карор ву хьуна, ас йисой, ас къаьхьа де дина я дийр ду бохуш, доккха дерстина датӀа долуш къамел деш. Амма цу къамелан цхьаллиг цхьа мах ца хуьлу, нагахь санна даг чохь цуьнан кхин далахь. Эцу кепара цу къамелан мах ца хуьлу, и кхечанхьа цо ша гайтина вацахь. Аьлча къамел гена дӀа ца доьду, эцу къамелций еш Ӏамал яцахь. Къамел гена дӀа ца доьду, эцу къамелций хьо чекхволуш вацахь. Цундела ас йисой, со онда, со чӀогӀа, ас динера, ас дийр ду, со кхелалур вац, охьатаьӀар вац, со комаьрша ву, къамелаца гена дӀа ца вахало. Куьйгаций, когаций, маттаца, бӀаьргаца кхидӀа айхьа дан дезарг дан дезаш ду ахь. Къамелаца гена дӀаваха ца ло. Цундела хӀокхара боху меттахь, ونحن عصبة, тхо кхиъна кегий нах, тоба ма ю тхо, жамаӀат ма ю тхо. Барзе оха муха воуьйту тхайн ваша? Барз хӀун ю тхуна, борз хӀун ю тхуна бохург санна къамел ду цара деш дерг. فلما ذهبوا, тӀаккха дика ду аьлла, царах теша а теша, аманат ду аьлча, цара ларвийр ву аьлча, шаьш дуккха ду аьлча, уьш 10 ваша ву. Шаьш дуккха ду аьлча, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, царах теша а теший, Юсуф дӀалучу хенахь дика ду, вига хӀара шайца аьлла, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и шена тӀе а озийна, мара а воьллина, цунна оба элира боху. Иштта доӀа дира боху цунна. Масала, Дала ларвойла хьо аьлла. И Юсуфий, Ӏалайхиссалам, и вежарий Юсуфийца дика хилира боху, Якъуб уллехь мел ву, аьлла, Суддис дуьйцу. Амма Якъубан, Ӏалайхиссалам, уллера дӀа ма бевлла, цуьнан бӀаьргана гучура дӀа ма бевлла, цара Юсуфина етта а етта, мишкаш еш, Ӏиттарш еш, цунна вон хӀумаш дуьйцуш, хьийза а веш, иштта дӀавигира боху цара иза. Юханехь уьш бахча, Юсуф эцна, жима бер ду иза. وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. Уьш гулбелира боху иза и гӀу чу кхосса. Бодане. Аьлча гӀуна бодане боху. И боху гӀу кӀорга ю, чу мел веду и гӀу Ӏаьржа ю. Цундела боху Дала меттахь, والله أعلم، في غيابة الجب, цу гӀуна бодане. И итте ваша церан барт хилира, и шайн жимахволу ваша цу гӀуна бодане чу кхосса, цу гӀу чу кхосса. Юханехь шаьш и гӀу чу кхуссур ву аьлла волу и гӀуна тӀекхаьчча, цара иза дӀа а вихкина, чийлакан чу а виллина, чу вахийтира цара иза. ثم قطعوا به الحبل من نصف المسافة. Юханехь чу вохуьйтуш, аххал чу ма кхаьччина, тӀийриг хадийра боху цара, я и муш буй, и чу вохуьйтуш хилла волу, хьал ца валийта а. فسقط في الماء فغمره. Юханехь иза эцу хи чу вуьйжура боху. فصعد إلى صخرة تكون في وسطه يقال لها الراغوفة. Юханехь Юсуф, Ӏалайхиссалам, и гӀу чу воьжна, тӀаккха и гӀуна юккъехь болу тӀулг буй, цу тӀулг тӀе а ваьлла, иштта Ӏийра боху иза, Ӏалайхиссалам. قال الله تعالى, юха Дала кхидӀа боху лекха волчу ша: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Юха ша Юсуфан, Ӏалайхиссалам, даг чу тесира боху вахья. Хан йогӀур ю хьуна, хӀинца эцу хьан вежарша хьуна тӀехь динарг дарий, хьо гӀу чу кхуссуш, хьо дӀакхоьссина, хьуна йина йолу мишкаш, хьуна дийцина долу вон хӀумаш. Хан йогӀур ю хьуна, ахь юха цхьана хенахь царна и дӀадуьйцуш. ХӀунда аьлча до жима волчу хенахь цунна гина долу гӀан декъадала дезаш ма дара. Дала даг чу тесира Юсуфан, Ӏалайхиссалам: хьо хӀинца халонехь валахь а, холчу ма хӀотта хьо, хьуна дика хан йогӀур ю хьуна, паргӀат хан йогӀур ю хьуна, хьан дог токкхулуш, хьан дог паргӀат а долуш, хьо паргӀат а волуш, хьо дарже хьала а волуш, ويعلمك ويرفع درجتك, хьуна ца хуург Ӏама а деш, хьо даржехь лакха а волуш хан йогӀур ю хьуна, эцу хьан вежарша хьуна тӀехь динарг а, ахь юха цаьрга дӀа а дуьйцуш, уьш юьхьӀаьржа а хӀуттуш. Аьлча ахь дуьйцур ма ду, хан тӀейогӀур ма ю хьуна, ахь хьайн вежаршна дӀадуьйцуша, цара хьуна тӀехь лелийна долу хӀума. Амма хӀинца царна хууш дац ахь шайна дӀадуьйцур дуй. Юханехьа цу кепара и Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу хенахь жима бер ду, хӀинца пайхамар вац иза, и гӀу чу а кхоьссина, хӀун до цара? ТӀаккха хӀинца цӀа виъча, цӀа баьхкича, шайн дена Якъубна, Ӏалайхиссалам, цхьа пуьчбот безаш ма бу цара. Аманатан тхоьга хӀара кӀант ло оха, ларвийр ву оха, Ӏалашвийр ву бохуша, доккха къамел дина дӀавига ма вайта цара иза. Тхо 10 кӀант ву, оха муха ваийтур барзе иза. «إنا إذا لخاسرون، لمن الخاسرين». ТӀаккха тхо тилча, эшначара, сийсаз хилчарах ма ду, оха и муха хуьлуьйтур ду бохуш, доккха къамел ма диний цара. Юха, амма гӀу чу кхоьссина цара, ямартло еш. Амма хӀинца хӀун до цара? УьстагӀ бе а боьй, цу Юсуфан тӀера, Ӏалайхиссалам, коч схьаяьккхина хилла цара. И коч эцу уьстагӀан цӀий тӀе а хьекхий, и цӀийшха юзий, хьабоху уьш харцонца, пуьчаш боцуш. Амма цхьа хӀума дицделла царна, и коч этӀо. ХӀунда аьлча акхарочо цхьа хӀума юучу хенахь я уьстагӀ, я бежана юийла цо, газа башхо яц, цо этӀа ма йой, цуьнан цӀока этӀайо цо. Адамо санна цхьа хаза куьцехь, кепехьа, тӀера цӀока хьа а йоккхий, уьстагӀ ма ца бу барзо. Я бежана ца ду. Цо иза этӀайо, раз, пурх. «وجاءوا أباهم عشاء يبكون», боху Дала. Юха суьйранна баьхкира и вежарий, белха а боьлхуш. ТӀаккха церан белхар моттагӀараллин белхар дара, бакъ белхар дацара. ХӀунда аьлча воьлхуш хилча стаг муха хуьлу? Цхьа хӀума хилла, и хӀума хилла цунна халахетта. И хӀума хилла халахетта ла ца луш, собар ца хуьлуш, воьлхуш ву иза. Амма хӀокху меттехь боьлхуш бу уьш шайх тешийта. Шайх тешийта, баккъалла а и хӀинца шаьш дуьйцуш дерг бакъ ду алий, тешийта воьлху. Цу кепара воьлхар шина кепара хуьлу. Цхьа хӀума хилча, и баккъалла халахетта воьлхуш хуьлу, я цхьа хӀума хилча, и баккъалла шена халахетта моттуьйтуш воьлхуш хуьлу. ХӀокхахь дерг шайна шайх тешийтархьама, шайна халахетта моттийтархьама ду. Аьлча бакъдоцуш моттагӀаралла белхар ду-кх уьш. قالوا, юха хьабаьхкича шайн дена тӀе. Цара боху, цара элира боху: «يا أبانا, хӀай тхан да, Якъуб, إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا». Шаьш дахара ловза. نستبق бохург, масала, ша-ша гена хьакхуссу хьошуш ца хуьлу. Я цамза кхуссийла цара, я тӀулг кхуссийла цара, я секхаӀад кхуссийла цара. Гена хьатуха хьовсий вай, аьлла, къовсалуш. Шаьш къовсадала иштта ловза даханера, къовсадала. وتركنا يوسف عند متاعنا. Ткъа Юсуф шаьш Ӏадвитинера тхан яаман уллехь, тхан эцу хӀуманашна юкъехь. فأكله الذئب. И меттахь тхо гӀопал долчу хенахь, барзо тӀе а йиъна, Юсуф дӀавиъна-кх, боху цара. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Оха дуьйцуш дерг я бакъдерг хилча, хьо-м тхох тешар вацара, боху цара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀинца хӀилла деш бу уьш. ХӀинца Якъуб шайх тешар воций хаьа царна. Цундела адамо даиман дукха хьолахь ша пуьчаш буттучу хенахь хӀун до хьуна аьлча, хьо-м соьх тешар вацара, олу цо. Аьлча хӀинца ша буттуш берш пуьчаш болу дела, и шех тешар воцун дела. Ша шена кхаж боккхуш ву иза. Хьо соьх тешар вацара. Аьлча хӀинца хьо шех ца тешара, цуьнан маьӀна дац ша дуьйцуш дерг бакъ доцуш ца хилар. Аьлча ша дуьйцуш дерг бакъ ду, хьо шех ца тешар бохург ду иза. ХӀокху ара иза боху, хӀилла деш бу хӀорш. Амма хьо-м оха дуьйцуш дерг бакъ хилча, тхох тешар вацара боху. Царна хаьа шайх Якъуб тешар воций, хӀунда аьлча цара пуьчаш бутту дела. Амма хьо тхох тешар вацара, оха бакъдерг дийцича боху. Дала боху, يقول تعالى مخبرا, аьлча Ибну Касиро боху, и борз ма ярий боху Ибну Касира, Якъуб баьхнарг цаьрга. Ша борзо ваарна кхоьру ма аьллерий. И кхоьру аьлла долу хӀумано, и хӀума хилла боху кхара. Аьлча кхин керла хӀума дага а ца деана царна, я чагӀалкхо виъна аьлла а, масала. Амма ваам виъна и борзо боху. Цара уьстагӀ бе а бийна, цуьнан цӀий цуьнан кочана тӀе а хьаькхна, иза гӀу чу кхоьссира. وجاءوا على قميصه بدم كذب, боху Дала кхидӀа. Деш долу къамелан бух хила ма безий. Цундела ма дойту стаго къамел дечу хенахь харц тешалла вало шена эца а оьций. Я цхьа таханлерчу дийнахь кехаташ кечдо. ХӀара и кехат ду, хӀара важа кехат ду бохуш дуй. ТӀаккха эцу кехате баххаш бо цара, ша дуьйцург бакъ хилар, ахча дӀаделли, ахча схьаделли, ахча схьакхаьчни бохуш. Кхелашкахь а гучудолу-кх иза. Иштта хӀокхара а шайн цхьа далил хила ма дезий, церан бух хила беза, барзо виъна аьлча дӀадолуш ма даций иза. И бух хӀун бу церан? Цара, вай хӀинца ма-аллара, «بدم كذب», пуьчаш болу, харц долу цӀий дохьуш баьхкина уьш. Цуьнан бедар тӀе а хьаькхина уьстагӀан. «قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا», боху. Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀелоцуш дац цара дуьйцург. Цунна хаьа и бакъ доций. Муххале а шуна шайна цхьа хӀума лиъна боху. Шайн синош дуй, цара луург дина аша. Дала хӀокху сурат чохь ма боху иза: «إن النفس لأمارة بالسوء». Ша баккъала са дан ма ду вон хӀума хьоьхуш, вон хӀума де бохуш. «فاصبروا صبرا جميلا على هذا الأمر الذي قد اتفقتم عليه حتى يفرجه الله بعونه ولطفه», бохург ду боху иза. Аьлча ша хаза дан ма дезара собар дийр ду боху Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀенташка, цара харцо лелочу хенахь. Ша дан ма дезара хаза собар дийр ду, Дала хӀара хӀинца тӀехӀоьттина долу хьал паргӀат даккхалц дӀанисдаллалц, цхьана агӀор хӀара Дала дӀанисдийр ду дикачу агӀор, боху цо. ХӀокхахь хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьуна тӀе цхьа хало хӀоьттинехьа, хьуна тӀе цхьа хало хӀоьттинехьа, воха а ца вохуша, собар дел алий, сихлойя ца хуьлуша, хаза паргӀат милаш ойла а яйя, охьа а хаий, ламаз а эций, кхидӀа собар де. Сиха бага а ма тоха, тӀаккха ойла е, сиха ма ло, хьала а эккхий, ас хӀинца къаьхьа де дийр ду алий, дӀа а ма вада, чу а ма вада, куьйгаш а ма ийде, вон хӀуманаш а ма деца. Нагахь санна хьуна цхьа вон хӀума тӀедиънехьа, собар дел алий, «إنا لله وإنا إليه راجعون» алий, хӀинца вай дӀанисдийр ду аьлла, собар дан деза. Ойла ян еза, хӀунда аьлча ахь собар дуй, меттахь йо ахь нийса ойла. Меттахь йоккху ахь нийса гӀулч. Меттахь боккху ахь нийса ког. Сиха ма ло. Якъуб-пайхамар динарг и ду. Хьажал, хьан кӀант барзо виъна боху. И хьеравала везаш ма вайца. Цо мохь хьекха безаш бу, цо дов дан дезаш ду, и оьгӀазвахана цӀе а велла, уьш дӀасакхийса безаш бу цо. Амма цо и ца до. АллахӀ ву-кх аша лелош дерг гуш, хууш. «فصبر جميل», боху цо, собар дийр ду ас. Хаза собар дийр ду ас. Собар дар иза хаза хӀума ду. «والله المستعان على ما تصفون». Иштта и олий, АллахӀе дӀало цо и болх. АллахӀе дӀало цо. АллахӀна гуш, хезаш ма ду, цунна хууш ма ду аша лелош дерг. Аша лелош йолу харцо. АллахӀе дӀало цо уьш. Хаза собар и хӀун ду хьуна аьлча, воха а ца вохуш, тӀаккха цхьа эшаме а ца хуьлуша, де доьхна а ца хуьлуша, хьайга цхьаъ далур доллушехьа, гӀарчӀ олий собар до-кх ахь, хьайн дех сацош. Саврис аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ثلاث من الصبر», кхо хӀума собарах ду аьлла. Дуьххьарлерниг, и масала хьуна тӀе цхьа хӀума хӀоттаелча: «ألا تحدث بوجعك», хьайна тӀехӀоттаелла йолу и хало юй, и цхьаьллиг цхьаьна ца юьйцу ахьа, «ولا بمصيبتك», хьайна хуьлуш долчунах зе ца дуьйцу ахьа, «ولا تزكي نفسك», я хьо хьеста ца во ахьа. Я хьайна тӀееана йолу хало кхечарна йийца ца юьйцу ахьа. Иштта Ӏайшас, радияллаху Ӏанхьа, шена тӀе цӀе кхоьллинчу хенахь зина дина аьлла, АллахӀ Дала иза цӀанйира, и бакъ дац цунна тӀекхоьллинарг цӀе ю аьлла сурат Нур чохь. Амма цунна тӀе и цӀе кхоьллинчу хенахь цо хӀун дира? «فصبر جميل», элира цо, Ӏайшас, радияллаху Ӏанхьа. Собар иза хаза хӀума ю аьлла. «والله المستعان على ما تصفون». АллахӀна хууш, гуш ма ду аша шена тӀекхуллуш йолу цӀе аьлла. Ӏайшас собар дира, кхин хӀумма а ца дуьйцуш. Цундела АллахӀ Дала цо собар дарх тера, ма ша АллахӀ, 10 аят даийтира сурат Нур чохь Ӏайшатан тӀекхоьллинарг цӀе хилар, радияллаху Ӏанхьа, харцо хилар а дуьйцуш. Цу кепара АллахӀ Дала Ӏайшат, радияллаху Ӏанхьа, цӀанйира. Цундела хьуна тӀе муьлхха цхьа хӀума хӀоттаелча, мел ирча, мел доккха, «فصبر جميل، إنا لله وإنا إليه راجعون» алий, АллахӀна тӀетовжа, АллахӀе деха, АллахӀ Дала хьуна тӀеӀоттаделла долу хьал а дӀанисдийр ду хьуна. والله أعلم, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.